मे अहुमदगी हौरगा मणिपुरदा चिन कुकी नार्को टेररिस्ट सिंगना चथरकपा लान असगी खुदोंग चाबा लौरगा मेगी तांग तरुक्तगी हौजिक फौबा मरी मखोंग खंगदना लेरखिबा खुंबोंग मयाई लेकाइदगी अतोम समरेंद्र अमदे युमखाइबम किरण कुमार अनिगी लंगला लंगजल खंगबा ngamdana लेरखिबा अदु ngasi hakchang fangdrabasu meitegi चटनबीगी मतुंग इना लाइगी ओइबा थौरम Pangongna mahut silaga leirol chankhre loinana athauba ani asina ima leibaki damak kathok lamba adugi damak athauba ani gi mingda katpa ningsing yumbi gi maikhum hangdokre Imphal West Students Club Khumbong Sindana amade imung manunggi miyoina sarukyaduna pangthokiba thoromadada club asigi president oinam A.Samarendra na hai Manipur imagi saktam kai bearoi haiba wakalonda santigi pausel puraga chatkraba club asigi thau puram patanatana miyamgi lamjing maira oikraba athauba ani ase hojik fauba thiba khangdri maram asina imung manunggi awaba si yengba ngamdaba maramna club asina miyamga tanaraba matung pangong na mahut silaga aroiba mathau mangam pangthokpani loinana Chain Kuki narco terrorist singna Manipur gi apunbagi saktam thugaina ba honarakliba asida aikhoi punna amato oina lepminaduna Manipur gi saktam ase Chain Kuki narco terrorist singdagi kansi haike thoramadada konthauzam kendra gi MLA su oiriba Dr. Sapam Ranjan amade miyoi kayana saruk yaramki miyamna athauba ani gi mitamda haikat lekat tamduna ikai khumnaba utke Karigum mafam amata khangdar thiba khangdar lagli adubu megi tang tare tagi ngasi bawa thiba khangdar lagbasina maram oiraga imung manungi lehauriba mapa kainar ba macha singawdi mapuroi ba kainar bi mama hoibe singi awaba imung manungi mama mapa mati matir mlok singi awaba yingra uba thangma batradura Imphal West Students Club के कोई executive member सिंगा बती खुंगांग की प्रजा इमा हिबेल मेरा पाई भी सिले ना खाई पूरा वक्त तादर मखोई अड़ी यादरोई बथो मगर से पाक तो बड़ फरवरा इधर खड़े सब लगी nasi Desember की तांग तरह मंगाई राई नो बित के युग सिदा मखोई अड़ी तवा याव द्रो मितम के चिंतना पागो नो बहुत सिदरगा अरोई बे मथो मगर तौर के ले रोच के तो बस पाक तो सब लोइना ना ngasi haiba numisida makoi adigi thawai yaudrabak changi ningsang yumbi the great soul of Manipur the great soul of Khumbong haina mingthon daraga Imphal West Students Club Khumbong ground